Ilingad taklangan itinagan a Fiona, agmay saag nga anak. Ngam taksanggasat tanasapa api musay ti inak. Maestro ti amak, maestra matlaang na di inak. Third year college sak iti pimusay ti inak. Kalpasan ang nagraduara iti kolehiyo at dakinid daw ti amak kanya. Bueno gagayem, hintay nga rutenggen ti panakay drama ti pakasalitaan ngayon patulod ti pagayam tayo ang naglingad iti naga na Fiona. Fiona anak, ita tanakalpas ka ni ti kolehiyo at ako makidawak kan ka anak ko. Anya day ta, papa? At danobyak anak, kayat ko ngay kalaysa. Anya? Nobya? Asino? Ni Trina. Bayam iha, tayam amuktoken ka. Ikuyog kunto dito'y balay. Okay ka di matlaan kan ka, anak? Lumakay kayon, papa. Ang mga nukwar tayo laang, wano ti sweldo yu laang, ti kamat ti diya babay. Nasingpat ni Trina, iha. Kan may sa, patsyak asana kasta ti almanin na kanyak. Agpinpin natag kami kini Trina, anak. Nabayagan nga da relasyon mi. Ngam, jak laing bagbagakan ka. Dua atawan pa'y laan na tayo day di mama. Mga sawa kayon, iti sabali? Iha, maawatan na ko ma. Awan mat siguro ti makunam kanyak. Naitid kon ti pagribangakan ka kas anak ko. Manutawan na, papa. 38, Fiona. Nabakata na balasang. Anya trabaho na? Awan, ngam adabang bantayan na abasit nga story jay lugar da. Imbes at tilabagiyo ti pampanunutan nyo. Saan? Tamangala kayo pailaang iti pakanin nyo. No siyak tida kayo, papa. Saan kayon ang mga sawa? Ag-enjoy kayo kit ding agbalin a single. Enjoyin nyo ti sweldo yo, iti kinamaestro yo, papa. Kasano nga iti sitwasyon nyo iti nobyo am anak ko? Amo ka di ti kakaiso ng anak natin may papankada kayo? Saan, tatang? Ngam panagkunag. Naibaga siguro ni Elvis di maipapankada kami. Ano kasta, di mo pa'y nakita ti anak na? Saan pa'y, tatang? Kasanon, no ti anak na ti agbalin alapad iti relasyon nyo iti amana. Daytang aron mo ti pampanunotag, tatang. Ibagbaga pa kit din ni Elvis nga agsimpa kamin. Ngam agdua-duaak. Ang mga nusan nga umanugo ti kakaiso na nga anak na. Damag ko ngamin nga dasubsublada ti anak ni Elvis. Kasaritam ni Elvis no siyak amay sa, natural nga agsakit tinakam jay ubing. Nang ronakit awan trabahom. Saan ka professional akas iti amana? Ang mga no atapon na ati sweldo ni Elvis ti kamkamatam kan kuana. Narigatan anak ko. Come on, honey. Nalpasan ti kasal. Agasawatan. Iswad dito yun ti pagnaadam. Agdanatan kas agasawa. Elvis? Para balay ka lang nga, Trina. Pasensyakan taado ti trabaho dito yung unag ti balay. Ken pasensya amlakuman ti anak ko. Nawarang amin kadag iti kagawaan na. Okay lang. Awan problema iti dayta. Awan ang yaman na kanya. Labaam amin amura nga, di ka agibati iti oray may sa alalabaan. Agdalos ka dito balay, agornos ka, agluto ka adagos inton malam, tapno mangan tulaangan ti aramidan mikin ni papa. One, Fiona. Aganos ka, tawan magtrabahom. Amumat, busy kami kin ni papa iti panang isursuro mi. Iso at trabaho mat amin ama trabaho dito balay.
Ano sama? Tawan mat nagadalam? Fiona, damag ko nga da ka ng nobyom. Pudno aya. Awan takas na, papa. Adamat tan trabaho. Nagustuhan akmatan ititawan. Wen, ngam pilyam kumati pakiayan ayatam, anak ko. Narigat na may lawan ka, nang runak at maestra ka. Wan, papa. Di kay madanagan. Tatalaga pinilik tinakiayan ayatak. Saan akas kada kayo? Fiona, anya ka kadi. Agasawa kamin kini Trina. Di mo pala maaklon na may kadwa nga inam? Awan mo timakunam kan kwa na. Nasimpet ni Trina. Nagagatpay. Amin na trabaho na. Ilabaan na ka. Idadangan na kay tidigos mo. Isaganaan na kay ti pagsukatam. Tunggal sumrag ka ni ti trabahom, idasaran na ka. Kanuan niya pa'y dita. Anya pa'y lang ti makunam iti dayta nga raramidan na kan ka. Sige, papa. Tadapay, papanak. Ang mga numatagtagan tinobyok iti meeting place ni. Sige, papa. Pasensya ka, Fiona, darling, ha? Okay, kahit ka ngay kalaysa, awan mat wartak na ramatan. Diyak mat lang kami ng makasapol iti trabaho. Makasapol kang talataan. Basta agan-anas ka. Matanagan lang kami, Fiona, darling. Mabuti nga. Ang mga makasapol kay kipada teacher, wano, para mga professional. Ang mga isukat na to. Sika talaga. Tilay wagbagang. Dinto mapasamak ti kasta. Sika lang ang tiinay ayat ko. Kan ayat at to iti agnanayon. Sa akala ko tapod mo na kitang ibagbagam. At tala portak, talaga ngay kasalakan. Ano, at kapang timlakin ka, Fiona. Ano, saan na kang naraman ti sa balay? Ano naman yan? Huwag namin timlak ko, portak. Di ka agdanat. Obing tapay mat. Kaya't kung timadaan iti anak, Fiona. Anya? Kasano dayta? Saan tapay mat nga agasawa? Samon tula ibaga dayta intun agasawa tan. Mabalin mo tlatakot mo kayat ka. Asan ka rin? Aging inayat naman. So, mabalin mo kayat ka, Fiona. Dili. Nay, Trina anak. Si kamot gayam. Sumra ka. Kumusta kayong tatang? Mayat mo't latta. Si kangay, kumusta kan? Kumusta kayo iti asawam? Naragsakak iti din na ta nasingpet ni Elvis kanyak, tatang. Iso na lang ang tati anak na ti parikot ko. Aging ga ita, di nakpay maaklon ang maikadwa nga inana. Kastaya. Ngam okay lang ang kanyak dayjay. Awatag latan ti ipakpakita ni Fiona kanyak. Apay, anyat aramidin na kan kaya. Kasla babaunan ngamin ti trato na kanyak, tatang. Ngam okay lang dayjay. Oray, baon-baonan na. Awan anyaman na. Tinapatag, saan kami ngagap-apa iti asawa? Agpinpin natag kami latta. Ay katwin amo ka iti asawam dayta nga aramidin ti anak na. Saan, tatang? Jakon ibagbaga. Taamang ano, ad-adang agsakit tinakang ni Fiona kanyak, no ibaga. Papa, ada ipudnok kada kayo. Kahit pasensya kayon. Nailawan kaming kinidrigo. Masikugak. Anya? Okay, agkasar kayo nga ruden na. Ibagam iti nobyom. Wan, papa. Ngam papel pa'y lang ang talaan mi. Tawan pa'y magastos. Anya? Jak tari gagayan ting grande akasar, papa. Iti importante, makaala kaming iti papel mi iti nobyo. Papa, dito'y matan balay nga agnaad ni Drigo. Akmano, papa? Sige, sumrek kayo. Jak kursunada ti ugali ti katuganga. Iso adito'y kaming balay nga agnaad kini Drigo. Tanidyak makapagtagpal. Ang mga numapagsasawak ti katuganga. Manakibiyang dayjay. Jak kaya ti kasjay. Alak, tag-inanos tayo nga ro dito yung balay, Total, nalawa mo ti balay.
Trigo, agring ka. Aga nakaksan. Nagsakitan di dyan ko. Anay ko. Makaring-ring ka mat, Fiona. Ang sigalin di dyan ko. Anay ko. Papa! Papa, tulungan na! Oh, apay, Fiona. Aga nakaksan. Tulungan na. Anya? Anay ko. Ala, mabit lang tariingak ni Papa. Drigo, agriing kan. Tain ka mang kita iti pangiluganan tayo ka ni Fiona. Anay ko. Aganakan ti asawam. Itarang-tarang iti ospital. Nala, oh my God, pakanin kan Fiona. Ni Drigo ngay. Saan pa ngayong imay? Nagapo ni Papam dito itay, ngam nakaturog ka. Iso na pa nagtrabahon. Ay, abam ni Drigo. Iso ti kayat ko ang mga sikaso kanyak dito ospital. Awan mat nga rod. Kan may sa nasaysaya at no siyak ti mga sikasukan ka, taamok ti aramidak. Ngam ni Drigo, di na ammo ti aramidan na. Maturog ka meten, Trina. Rabiin. Nakaturog meten ti anak ni Fiona. Nagrigat apaturugan ti apo ko ta. Ngam nakaayayat. Pasensya ka na, Trina. Sikan ti adadang agrigrigat iti apo ko ta. Awan problema iti dayta. Bayam asyak ti mangbantay iti apo ko ta. Saan kayon amangala iti yaya ti ubing? Isu pa yasusweldoan nyo. Fiona, tangay Sabado ita. Agawid ak iti probinsya day dinanang ko. Natayon ti kapsat na. Natay ti antimi. Inak ko mamakipumpon. Mapan ka lang. Sikapay lang ti makam mo ka ni baby one. Di mo baybay anti apo ko. Isurot ko kuma ni Papam. Ngam nasakit ka no ti bagbagi na. Aganos nga agawir Tawan matlat kukuan na. Aganos Wala. Rumbang lang. Padak matla papalpalamot. Makaikawalakit nga ruti kaawan na dito'y balay. Awan ti agtrabaho. Sapay sa anak kan narwam iti trabaho iti ulag ti balay. Sakla ko man. Ang Ni, ti cellphone ko. Mabit lang ang tasumbat na. Hello? Hello, Fiona. Umay kayo dito yung punerarya. At ni Trina dito eh. Ha? Apay? Natayan ni Trina na. Nadisgrasa ti busa nagluganan na. Kat may isa ni Trina kadagi kinairaman na natay. Anya? Anak ko, Trina, anak. Pimusay ka meten. Anak ko. Pakawanan nak, Nana Trina. Pakawanan nak ko, ma. Natay ka na jak man lala kapag kita ho iti pamakawan. Kadagiti ang pagpakita kan kay iti kalabas. Pakawanan nak ko, ma. Fiona, iso ni Carlin. Ti agbalin nga inam. Hello, Fiona? Mga sawa ka manen, Papa. Iya, maawatan na kuma. Kasapulag ti kabinadang ko iti biyag ha mga sikaso kanyak. Nang runak at lumakayak meten. Si Kanti makamo iti anak ko, Ay, saan asyak ti pagawiram iti anak mo? Apay, anyaak, babaunan? Nagtangsit kan? Natangtangsit ka! Ha! Di nagkabalan! Do kayat mo, agpinungot ka! Kayat mo, Di nagpagpalinan ang babaunan, ta di nagsuswelduan. Ni Elvis lang ti asikaswak, ti ilabaak, ti ilutwak, ta iso ti asawak. Ha! Di ka pa asikaso kanya, ta anak nakalaang ni Elvis. Anya? Nagtangsit ti asawam, Papa. Pasensya amlatan. Anya nga rod. Talaga kas ti ugali na. Ngam nasimpet mat kanya. Di naman kaya't nga iwanan ti anak ko.
Fiona, mangalakan iti tangdanam ang mga wir iti anak mo. Ta sana trabaho ti asawak ti agawir iti anak mo. Apay no sikan ti mga awir iti anak ta. Ta iso pa iti itangdan ko. Jack masango, adda papanak. Papalamanan, mapan ka manan agbartak. Sana ka dumawdawat iti pagbarbartek ko. Sa anak ni ikan, taadda mangilimlimri kanya. Iso na di nakpakibibiyangan. Anya? Unay ka mat kan, Drigo. Awan pa'y kooperasyon mo mat. Ti asawa ti amam ngay, awan mat kukuan na. Ay, jak mabalin abaunin day chay, tanatangsit. Day tan ti karamam, Fiona. Natangsit ka ngamin iti imunang agsyuman ken ka. Anya nga ita. Nakasyuman ka lakit nga ro iti. Amomon. At di mo man gayam kabalan. Napanan nga iti laing mo ita, Fiona. Di pa'y makadalos mat day chay nga asawa ni Papa. Tila papanan naman. Nagrugit to'y balay. Imbes ang makainan na kumamat na tao. Taawan ti trabaho. Trabaho matlat ta. Ay, naimbaglakit din Taadada katugangak apang ibat-batsak iti anak ko. Ay, naapo ay. Maurnong tilalabaan. Agkaiwara ti alikaman. Ay, makapasikurak kitaan. Ay na, malagip ko lakit nga rutay tinanat Rina. Uray nakatangtang sitakan ko na iti. Nakaanos latta. Sumangpat ka dito'y balay. Nalpas aminan at trabaho. Masangpatam anadalos ti balay. Itamatan. Trabaho kaminan. Kasadot mat ti asawa ni Papa. Pagbababawiyak kinararamid ko iti kininana Trina. Agbababawiyak. Adda dagiti gundaway ang malaglagip ko dahil di inununpitak nga agsyuman kanya, Mr. Lonely. Malaglagip ko, di kinaanos na iti kanya. No apay ngamin, asamon to la malagip, no may pateg ti may sa tao, no awanan da ito'y, no naladawen ti amin. Rugyak nga rutag salaysay, iditawen 2002. Bueno, papagayam, hintay nga rutenggan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan ngayon patulod, ti pagayam anaglinged, itinagan a Rosa. Dan, aglugan ka manan iti barko inton bigat. Mabayag manan asaan tang agkita. Di ka madanagan, Rosa. Mabiit laeng nga orayan ti na mabulan. Agawid ak tumanen. Dan, Talaga kas tatibiyag ti sima na kas kanyak. Na dumaduma a pagilyan ti papapanan mi. Iso makumikom kami launay. agan-anad ka kumaakanayon. Laglagi bam, ay ayatan ka. Balunam dayta iti panagdalyasat mo iti taaw. Wen, ala, maturog ka. Rabin, diyak kaya't ang mapuyatan ka. Oray si kamat maturog ka. Masapa ka nga agbiyahe inton bigat. Rosa, nagsapan arin muwar ni Dan. May sa alawas na laang ang nagbakasyon. Wana nang, makumikom laon na iti trabaho na kasiman. Naanos ti asawam, awan ti maibagak ko na. Wana nang, nakurang pa yun ti panawon mi iti tunggal maysa. Manipod nagkalaysa kami, kanayon na pumanaw. Kasano, naamam mo mata ni Dan amay sana siman, anak. Iso hanas kan amaawatan ti kasasaad na. Kasta matararamidak, nanang. Iso na laang ta saan kayo pa'y anadaan iti anak. Wan nga rod, nanang. Agdan atawan mi kas agasawa. Siguro, saan mi pa'y agasat ti maadaan iti anak. Kumusta ti bakasyon mo, Dan? Kaslaan alitay ka mo eh. Kapaya. Unahin na itasin na mo. Oh, dakilakit ti parikot mo. Sa kastaka ita. Pampanunutag ti kasasaad mi kini Rosa. Mariripo ka na unay. Agputno kang kanyak. Pare, total nasingat dapat nga kayo man niya. Ibagam tayong peso. At akadi, bakay naigan ni Laray ti deto. Wen pare.
Jak masinahan ni Lara. Gaputa agayatag matin kan kuana. Anya, kung nagtupay ka, ang angawam lang ididamo ni Lara, ita, pudpud nun nga ayat ti marikrik ng para kenkwana. Pare, adda na unag amagagapo. No apay adyak masinaan ni Lara. Ah, pare, may agrupwatan ti barko. Rostoreta na para pampanunod mo. Agbanyaga tayo manan. Kumain ka, pare. Rosa, aldawan. Nakaigda ka pa'y laan. Apay aya. Nanang, maditirik na. Apay ngay. Kat nakaradkad ka matidirabi eh. Ago lawak. Jak maawatan tiriknak, nanang. Ala, bumangon ka kit din. Nakaluto ako ni ti Armusara. Ang mga nubisin mo lang dayta. O, nanang. Sige, sumarunukan ije kusin at amangan tan. O, nanang. Apay nga taakas to'y tiriknak ita. Ang mga nubisin ko la daytoy. Gusto lakit di ti atap ni nanang. Ala, mangan kan Itay mo pa'y laang akit kita ang dagiti taraon, Rosa. Mariknak ti bisin ko itay, nanang. Ngam, kasladyak matan mabisin. Apay ngay. Anyamot tan to imprito yu atina pa. Nagmadi ti angot na. Ha? De. Jak mairusok ti angot na, nanang. Rosa. Aginaw samot ti anak ko. Jak lakit di agbidot. Agdadagsan ni Rosa. Aginaw ka kunang, Rosa? Wandan, doon abulan ti si Kuko. Nabantyanak idinaudi apa nagbakasyon mo. Kasta ka di? Oh, apay akas na di ka naragsak iti impadamag ko. Naragsakak, Rosa. Naragsakak. Kaano nga ron ti pa nagbakasyon mo manan? Jak pa'y amuno ka ano? Adda kami ita dito in North Harbor, ti Amerika. Umawag ag tulangin kin ka, no kaano ti panagawid ko. Masikog ni Rosa. Diyos ko. Naglibakag kin ko na. Tinapod no na. Sangsangpot ko lang diti balay dalara. Adda akong diti Pilipinas. Nagbakasyon ak manen. Dan, maturog ka na. Amo ka naman ka. Nagadayo din na kaiturungan ti matang mo Lara, inawagag tasawa. Kat ni baga na kanya nagtatagsan. Anya, masikog ti asawam. Wen, kahit ko tagawit ti balay. Kasano akon? Ang mga nudi na konsoblian. Pampanunutak na niya tinas kanya ramidag, Lara. Sige. Noanya ti kayat mo nga ramidan. Makaamo ka. Sikalat ta ti agdesisyon. Lara, Asawam ni Rosa. Dakkal ti karbangan na kan ka. Panawam ti anak ko, Dan. Tata Martin, nasimpot ni Lara. Diyak kaya tapanawan. Nang runakat, agsagsagaba itay ti sakit na breast cancer. Sigon iti doktor, masansanan ti panag-chemotherapy na. Kasi ti anak ko. Tata Martin, Agayat launay ti anak ko ken ka. Uray amuna nga addaan kay ti asawa. Tiyak malapdan nga agayat ti anak ko ken ka. At aken kwa nang agpili no asino ti ayaten na. Tata Martin, mariribo ka nak. At dalataken kan ti pangedeng, Dan. Aglibliba ka kiti asawak. Diyak amo na niya taramidag. Rosa, dakkalan ti tiyan mo. Agawid ka din ni Dan. Kabulanan pa yon. Sigon iti text na, nanang. Saan asigurado nga agawid? Maawatag ti asawak, nanang. Adayo ti ayan na, iso asan basta makaawid. Sa bagay,
Ay, saan na balita? Napigsaak pa'y matamang tulong kan ka, anak ko. Agyang manak nanang. Taada kayo akanayon iti abay ko. Didak baybayan. Awan mo tanti sa bali nga agtinulong no saan adatamat la ang anak ko. Wan mat kat di ananang. Kat day tati pag... nanang, agsakit matanti dyan ko. Anay ko, aganak sa nanang. Ha? Sige, isaray ka na ospital, anak ko. Diyos ko. Agurot mo tanti buok ko. Adon tinairaman iti panagsagaysay ko. Saan? Epekto ka di dahito iti kanayon ang panagpa-chemotherapy. Dan, umay ka. Lara. Kitaam ti swelo. Diyos ko. Nagaduabok. Naurot tibok mo, Lara. Dan, maulawak. Agkalma ka lang, Lara. Bagkatan ka niya paniti sila. Lara, Diyos ko. Imbaglakit din ta na sarapak iti panagtumba na. Natalimbo daw ni Lara. Ipaglakit din tanay-taray ta dangos ni Lara dito ospital, Dan. Uwan, Tata Martin. Aday tanti doktor anang tamingkin ni Lara. Doktor, kumusta ni Lara? Lading ito kay baga. Nakit nga ng tibiyag ti pasyente. Agya! Diyos ko. Doktor, aramidin niyo ti amin. Tapno agbiag pa itinapaot ni Lara. Agbayad ak, ore mano, basta agbiag pa ni Lara. Lading ito. Grabe ang ti sakit na. Diyos ko. Imabudan iti stage 4. Kaya sana nakabalang ti bagay ti pasyente ti agas sa may tutudok ng kuwan na. Doktor, aging kat ka ano pa yung agbiag kay ti anak kao. Sigon iti panagadal mi iti medical chart na. Agpaot pa iti nasuro ka doa bulan. Diyos ko, sigot ti anak ko. Tinasaya, sumaruno kayo kanya iti opisina. Tayo bagag tirong bangaramidan nyo. Sige, doktor. Nayan na iti napasama kay ti anak ko. Nayan. Dan, agyaman na. Nayawid takmat langan diti balay. Nakapsutak. Lara, imawag ito'y kanyang tasawak. Naganak mo tinito ospital. Naibagan kanyak ni tatang dayta. Panawan na kun diti balay. Mapan kan iti sidong ti asawam, kan ti anak yo. Lara, ay ayat ti asawak. Ngam jak kabaylan apanawan ka. Amo masaan ako nagpaot pa'y. Iti saan nga agpayag. Ipulang kunton ti bulod ko abiyag. Dan, ay ayatan ka. Ay ayatan ka nga't Lara. Nagsimpat ka. Di ka kabaylan apanawan. Kastagayam. Kasaron ti asawam. Babae ti nakmikin ni Rosa, pare. Agliblibakag kan ko na. Tambo na. Adda pa lang iti balasyo tao. Wala iti baro. Paritan. Pare, jakmet ka ba na panawan ni Lara? Gaputag nga ngabit ang tibiyag na. Makambuditan. Talaga mariribugan ak. Agyaman ag iti panang sarong karmo kanyak dito balay dalara, pare. Agkidawag ko may iti paburkan ka. Total, among mati asawak. Itad mo kumatay iti akwarta pare iti gastusin da. Pare. Pangasim ko, mapare. Ay na anak,
Asangit ni Althea. Apay aya. Tiyak ang muna, nang. Amang ano nasakit mo ti tiyan na. Siguro, nanang. Ngala, mudto day ta ubing. Ta siyak pay laang ti mangubba. Agi na naka pay laang. Wala, nang. Umay kan apok Oh, atay ta. Si Mardeng matan nga agsangit. Siguro, da kayo ti kayat na, nanang. Ada tao. Si kapay laang ti mangilukat. Ay, wala, nang. Mabitlaan. Saan ako magbayag, Rosa? Nana? Agyaman na kaol. Ikumusta naktulangan kinidan, ha? Diyos ko, naglibakak. Natalagayam dito Pilipinas ni Dan. Napauli magkamatan, Barok. Oo, idanon ko na itakin ko na. Sige, patuloy ko, Rosa. Nana. Dan, mabaling ka di nga rakupan na kabayatan ti panagtugtugaw ta. Uwan, Lara. Kita ang di init. Ininutan ti ilalanak na. Nasipnat tunat ng taglaw-law. Sumagmamanulag ang minutos. Lumnakan ang mamimpinsan di init. Inton madanan ti agsapa. Sumingising manan. Saan nakas kanyak? No ipulang kon ti biyak ko. Pulos adinton agsubli iti kaano man. Lara. Di ka kumaksaw iti kasta. Laglagi pa. Awan ti permanente dito rabaw ti daga. Kayat ko pa'y tagbiyak iti napawat. Ngam agpatinggala dito yan ti biyak ko. Kayat ka pa'y amakadan na iti napawat. Ngam awanan ti maramidak. Kang runaan ti amin. Agpaspasol ta. Pakawanan na kumata mo. Dan, agsublikan iti pamilya. Lara. Ara ko benak iti nairuat. Dahito iti tandaan. I love you so much. I love you too, Lara. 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 Diyos ko. Insadang na ti ulo na iti barugong ko. Saanan ngagang agas ni Lara. Diyos ko. Lindak mata na namin pinsan niya init. Agagintan ti upusay ni Lara. Lara! Doon nga aldaw tinapalabas. Manipod si Mangpat ni Dan. Nakaul-ulima. Kan kanayon analiday. Nagadayumanan ti nakaiturungan ti matang na. Itay pa'y anak katugaw iti terasa. Tinasayahan. Asit kak. Dan. Rosa, si kamot kayam. Agluluwa ka? Apay? Awan na ito eh. Anya ti rason. Apay agluluwa ka? Rosa. Pakawanan nak. Nagbasulakan ka. Inarakop nak. Dan di ka maawatan. Dungag ka. Ilaw-lawag ko ginikati amin. Sapay lang kumata mapagawan na. Kasta gayam. Nagtalakak kan katan. Impag-arup ko asyak lang ti babae itibiyag mo. Nagtungtunglab kay ti sabali aragsak.
Rosa. Tsaka muno ka sa ti mamakawan. Asawa ka. At daan tayo iti anak. Nasakitan ang iti impod no. Isasaan na akas karina ti mamakawan. Anya ti kahit masawan. Amumno ka sa ti panagayat ko kan ka. Diyak pa'y masumbatan ti saludsod mo. Panawan na kami pailaang iti anak mo. Agsubli kang tulangan. Inton nakapanunot akon iti nasayaan. Sige. Aramidat tayo ta. Diyak makapagkadkad. Gaputan nagbasulak. Katsapil ako ma. Tamapakawan na Rosa. Ikan kay ti gundaway ang panunot. Ulitag. Sapay lang ko ma. Tamapakawan na Rosa. Kalpasan ti talo a bulan, napakawan kumatlaang ni Dan, Mr. Lonely. Uray anya daramidag, isupay lang ti ama ti anak ko ani Althea. Pinanunot ko, akaasin to lang ti anak mino sinaak ti asawa. Naglabas ti kulay kantawan, nagsugli ti kinaragsak ti pamilya. Nagbalbaliw meten ni Dan. Kastaan, ket agiyaman na. Tinak ibinglay akapadasa ket may papan, iti ikit mi akapsat ti inak. Mabasit kami pa iti kapsat ko, iti imbati da kami dagiti dadakkel mi, iti poder ti ikit mi. Bueno gagayem, intay denggen ti panakidrama ti pakasalitaan, ngayon patulod ni pagayam a Cristel. Cristel! Cristel! Apay, auntie. Itay ka pa ilang ay ayaban ngam nagtulang ka! Anay ko! Ay, anay ko! Kinadaldak, auntie! Gaw-gaw-gawak nga mindag iti linabaka kawas mi kanya ading ko. Laba ka la alaba! Nabuslan kay ti danom kan saban! Uray ko ma, nulaba am amin amuran! Auntie! Ala, madamdaman ti panaglabang. Inka iti istor, ti inka gumatang iti asukar, mantika kan asin. Uwan, auntie. Darasa ma, no mabaybayag ka, makaraman ka manin kanya. Nanti masalya neneng, at di balayo? Uwan, tatalito. Iba ka ma, tao may kupasyaran itong rabi, ha? Uwan, tata. Auntie, umay nakakano pa siyaran ni tata lito intun rabi eh. Hoy, garang ganjang nga ubing. Ubingan ka pa ilang. Day takit din ti bagbagam. Imala ka lang agpaiso ija inam. Ha? Day takit din kay bagbaga kanyakon. Isumat namin timbilin ni tata lito. Ita imbaunda ka na pang gimatang. Oray anyat ibilbilin na kan ka. Awan bibiyang mo. Aguli magkalatan. Nawatam. Uwan, auntie. Hello, Manang. Kumusta dagiti ubing? Kuha, mayot man. Nasaya at namatlata. Manang, anusam ko madagiti anak ko ha. Awan mat ngamin ti sabali apang ibatsak kadakwada. Sikamot lang amin. Okay na ang. Aywan, imawag ti asawak itay manang. Mangipaw itman kanon iti para kadagiti ubing. Ken para kada kayo amin. Manang, kumusta nga iti panagadal dagiti ubing? Nasaya at matlata ah. Awan ti rumbang apagdanagang, Nora. Dakbaybay ang dagiti anak mo. Manang? Okay ka kadilaang? Naawanan ti sabali nga ibagam. Putdantan ti saritaan, tani, at apay aramidang. Sige nga Rodan, Manang. Umawag ak tumanan inton rabii. Bye! Imbabanan. Di pa'y nagbabay. Manon atawan tinapalabas. Ngam madlaw ang nasakit pala ang tinakam ni Manang ko kanyak. Ay, Diyos ko. Anyang at ati aramidak. Tapno makalipat ang tikabsat ko. Anya ti aramidak. Diyos ko. Kunak no nakaturog ka, Nora. Saan pa'y? Taur urahit ti awag mo, Ivan. Bakit?
Kailiw kong dagiti duang anak ta. Uray siya nga rod. Isang sangit ko lang tanti iliw ko ang kadakwada. Uray ko man may sa apagilyan tayan ta adwa. Tapno makapagkita ta kumamat. Nga uray kaskasano. Ngam saan mo't bakit? Pag dumamat ta pagilyan tayan pagtabtrabahoan ta. Anya nga rod gay, aganos ta ah. Barang makalungaw tayong tungot lang. No makaurnong ta, agdadan na tayong tungot lang kadagiti doang anak ta. Nora, isong agan anos ta pailaan. Agan anad ka kanayon dita ah. Di mo baybayan ti bagim. Tay patpatagda ka kadagiti duang anak ta, Nora. Manang, asino di nakita ka kadwa ni Auntie EJ Salas? Ni Tata Lito. Boyfriend nan? Hoy, tangiwat mo. Inton ko ang mangag na kanyanti. Ungtan na ka. Sana tilay bagbagam ha. Kanayon mo't ngamin dito ni Tata Lito. Basta guli magkalagtan. Di ka makibibiyang. Ta sana kayat ni Auntie timan nakibiyang. Naguyong na Auntie kadata niya. Wen nga rod. Ipulong tangamin kada mamakin papaa. Ibagatang ululpitan na ta. Di na kayat nga gipulong ta. Di mo makita. Anong kasarita data da mamakan papay ti cellphone? Nakabantay latan iti habay ta. Di na kayat nga gipulong ta. Dumakkelak to lang. Song-basong batak to nanti. Ay sana. Di kagsao iti kasta ding. Bad ti kasta. Dagulit ka talaga nito. Imbagak mat nga awan tinamnamam kanya. Nagasagana at nga guray, tas sikalaeng tayo ayat tayo, Flora. No agbagbagat ka balasang, aglaklakayak mat ka na paro. Anya ka kadi. Mangkita kakit din iti asawaam. Tani, lumakay kan abaro. Sikalaeng ti kayat ko, Flora. Jak to agayatan lito. Natayan ti ayat ko. Intanam kon ti ayat ko. Iso adikan mang namnama kanya. Uray agan ano ka. Di kan tupulos aklunan. Iso alla dingitak. Nabayag mo to niya gararam kayo kini Auntie May, Tata Lito. Kung nagnogasawa kayon, Kasano nga agasawa kami ako nam, di nakpay mo't inaklon. Di naksamat kayat niyan tiyo. iso ana uyong kada kami. Tawan ngamin asawa na, Tata. Ah, Nakauyong na Auntie May, Tata. Iti kasto ya kadakkel mi, papauton na kami pailaan. Kobe! Ha, nanti. niyan tim. Awig! Agawid kan! Uwi nanti. Anay ko! Auntie, gusto ko mamat na. Malakyan ka, chismoso. Is-istorya anak gayam iti karo ba, ha? Sorry, Auntie. Ulitan pa iti panangis istoryam kanya. Ibitin kan! Ininutin nyo tasidaan nyo. Aginot kayo mata. Sika, Cristel, balasang kan. Di ka makin-inaram. Ubing ka unay ang makin-inaram. Manot tawon mo? 15? 14, Auntie. Nagubingan ka. Di ka agsarsaram piting. Di mo tultuladan tinam. Garangganjang di inam. Sumayat idi balasang. Ang mga nutumawid kanto. Auntie. Mangibaba inje inam idi iso ti balasang. Nagalas ti aramid na idi. Ado ti aramid na idi. Mangibabain. Garangganjang at talaga. Sumayat ti nayo. Manang, madlaw mo. Di. Kasla ka gurgura unay ni Auntie ni Mama. Huwag nga ron. Basta ang sao, garanggantyang kano ni Mama. Garanggantyang kano ang nagbalasang. Apay nga takas di ti pagbagana. Anya nga ta tinararamid ni Mama idi balasang pailaan. Jakmat nga rod mo. Saan mat nga ibaga ni Auntie? Basta garanggantyang kun kunanalaan. Kagurgura na talaga ni Mama niya. Madlaw iti pa nagsasauna. Bye-bye ang talagtan na. Pasensyaan tan. Sana bali. Tadwalangan atawan. Agawid ang damamakan pa pa. Agdadan na tayo manan, adi. Bagay, kasano nga tangay palawag ta ti amin kadagitan nagta. Saan ta pa makaawid? Tuwatang to ang makisarita kadakwada lakay. Ipakaawat ta ang nalaing. Tapno saan da ang gumura.
Apay no muna kanya gawid, Nora. Saan? Agkitan tanto asumangpad iti Pilipinas. Diyak kaya ta siya klat agrigriga tamanggad. Nora, Bayang ta kasalitang to dako bigan Cristel. Ibaga ka maitamtan man ti panagawid ta. ay, sayang mo't ngamin ti oportunidad, Nora. Isupay ti matgatag dito iti dua atawan. Ante, marabya na ka sumangpat ha. Ada program mi ija school. Garang-ganjang ka talaga. Imina ka nang agpaiso. Ha? Awan mo't matingar aramidag, ante. Sanak nga gargarang ganjang akas iti ibagbagayo. Ay sos! Kasta matlati ka na yun nga bagbagajay inam idi. Ngam idi agangay. Rimwarte pod nung ugali na. Garang-ganjang! Anya? Mama, kano ba yung agawid ka ni Papa? Umadanin anak ko. Iti da iti atawan. Kailiw na pa yun. Kaya't minapanawan ni Auntie. Nagmadidi ba nagsasama na kadagamit ni Kobe? Nagruna ka niya. Nagsakit na dito ipagbagana. May papantan ka. Ha? Anyat ibagbaga na maipapan kanyak anak. Basta. Kanayan na may bagang ganyan ka kano'y ibanasang ka. Ah. Siga ka no ting malaki ti ugali. Oh, sana bale. Umadanin ti panagawid mi. Aggidan kami to asumangpat ka ni Papayo. Padaanan nyo ti panagawid mi, anak. Basta anusan nyo pa'y laeng ni Antiyo. No kasta, sumangpot kayo kin ni Mama, Papa? Una na, padaanan yung ti panagawid niya. Wen, Papa. Kailiw ta kayo kin ni Mama. Uray da kami, kaili da kayo matayin anak ko. Agyaman hak. Agdidin na tayo matlangan, Papa. Auntie, agawid ka nun iti mabiit na mamakin, Papa. Agawid na lang, awan bibiyang ko. Ha? Agawid na. Kan, agipulong kayo? Ipulong dak kadakwada. Sige, ipulong dak lang. Awan bibiyang ko. Husto mat nagawidan. Tapumanaw kayo aminan dito'y balay. Mama, Papa, agyaman ang tanagawid kayo. Anak ko. Ay na, dadakil kayo ng anak ko. Nabayagan na kailiw na kayo, Papa, Mama. Sana bale. Kasaan tayo nga agsisina, anak ko. Aywen, ni Antiyo. Ante, dyan silid na, Mama. Manang, kumusta kan? Adaywan nak, Nora. Umanaw kayo no pumanaw kayo. Saan kayo akasapulan dito balay? Manang, adon atawan tinaglabas. Dinak ka di pala napakawan. Nasakit tinaramid mo, Nora. Kasakitan itibiyag ko. Manglilipot ka akapsat. Saan ang mapunas ti sakit iti barokong ko? Aging gamakit kita kayo iti asawa mo. Saan to apulos? Ano kasta, Mama? Daan di kan papatim mo na ang nagnobyo? Wen, anak ko. Iso akas taunay asakit tinakam ni Antiyo. Iso, matla na kawiyo yung ni Auntie kada kami. Maawatak itan, Mama. Nabayagan day di. Ngam di na pa'y lagayam nalipatan apulos ti panangagaw ko iti amayo kan kuana. Aglunag. Adamat basol ko anak. Nagdakkel ngamin ti panagkursunadak iti amayo. Iso nga ipamuspusak ti amin. Tapno siyak ti pagtinagan na. Nora, nagsubli ka jabrod. Anya, ngam apay pala ang Ivan. Pumanawak. Tapno agkinawatan kayo ni tikabsat mo. Tano magit-kita nak. Patyak asaan nyo masidig ni Flora kan ka. Ivan. Kaya't ko anaurnos ko mati amin. Nasakit lata tinagam ni manang mo kadata. Iso anasaysaya at no pumanawak langan. Saanan anaskan? No kasapulan. Tapno maurnos kayo agkabsat. Agsakripisyo ak. Saan ka na pumanaw, Papa? Nagawid ka lang arudan. Pumanaw ka manan. Wen mat ngamin, Ivan. Adamat at pangrugyan tayo. Jack nga rod kaya't ti makitkitak dito'y Nora. Jack kaya't asyak ti pakaigapuan ti saan nyo apag kinkinaawatan niya gabsat. Iso apo manawak langin. Saan ang anas ka na pumanaw ka, Ivan? Ah,
Pasensya kayo. Nada na ipakita ka saan anasayaan ka na kayo. Apay, di ka masyan iti pamilya. Panawang manin ito. Pakawanin na. Ikarit, libate konti na palamas. Ipagpagapong ka dagiti kakaanak ka. Patpatgag dagiti kakaanak ka. Cristel anak. Kobe. Pakawanin na. Okay lang, auntie. Agyaman nak manang. Agyaman nak. Sapay ko matagtultuloy yan dahito akin na urnos tayo. Sapay ko ma. Gapo iti panagkit daw ni Auntie iti dispensa na urnos ti amin. Ket saan anatuloy ti papanaw ti amami, Mr. Londi. Ita, nakaragagsak kamin kada mama, papa, iti kapsat ko, kanya Auntie Flora. Sabay ko matagtultuloy yan ti kinaragsak ti pamilyami. Dayta ti pakasaritaan ti piyagmi asa nga pamilya, ket agyaman at unay kara kayo. Ti pagayam yo, Cristel.